Untuk jamaah semuanya, materi awal adalah yaitu Allah tidak gaib. Silakan baik jamaah YouTube dan lain-lain disimak bukunya Allah tidak gaib, halaman 1 paling bawah. Ya sebentar lagi memang halaman 2. Saya jelaskan, apalagi kita sering mendengar bacaan kalimat tauhid, yaitu la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha napa? Ora ana pangeran illallah kejaba mung Allah. Ya al-maliku apa? Ngeratoni al-haqqu nyoto, al-mubin welo-welo. Selamat pagi Indonesia. Saya sekarang ada di cabang 1. Bisa juga cabang 1 ini dinamakan pusat. Pusat mana? Pusat publik. Siapa punya permasalahan tentang tauhid, silakan komen ke sini, hubungan ke sini, laporan ke sini. Kenapa? Ya, saya yang bertanggung jawab perkembangan ilmu tauhid secara syariat. Ya kata gak tanggung jawab ya apa, jane wani moro kudu wani tanggung jawab. Ya bener ae. Artinya tidak ada Tuhan selain Allah. Ini pun juga masih syariat. Kalau hakikat tidak ada Tuhan selain zat hakikat yang merajai, yang nyata dan yang jelas, garis miring welo-welo. Pengumuman bahwa Allah welo-welo tidak bisa ditutup oleh siapapun, tidak boleh ditutup dan tidak bisa ditutup oleh apapun, karena al-malikul haqqul mubin, nyoto welo-welo. Memang ngaji itu kalau hanya syariat bloko, maka jadinya ya pinter dongeng, nulis lan maca. Kaya dene disampekno ambek ulama syariat. Nek ulama iku pancene syariat, Bu. Nek hukama napa? Hakikat. Jadi nek ulama iku orang ahli ilmu tapi belum tahu kepada yang punya ilmu. Kalau hukama, orang yang berilmu tapi sudah berjumpa dengan yang punya ilmu. Masa ngene gak jelas, Bu? Jelas. Wong ngaji ukurane wong sing gak mampu kok. Iki akeh sing rewang iki rupane. Iya. Ana sing gak rewang tapi pegel. Yang ngono iku urip go masyarakat. Iki rupane mercing, iki dompete kempes. Nek ulan seloi kok rada bleng-bleng aja delok iki mah kok mercing ya apa sih? Teko tapi terpaksa. Ya meneh aja kuwatir. Suro 2 wulan malah mentek terus. Tapi saiki wis babah mercing-mercing dedek nggih.
Mungkin dede ngaji tapi merjing ya penuh. Ayo apa kesantap tero papat weteng ae sama. Ayo apa rono aduh gadun rono apa upang lontong. Ya iku sing gare melarat ya cangkem iki. Apa jamaah kepin sugih ta? Gampang. Teorine teko lembaga at-tauhid gak usah mangan. Terus nesing dimpet. Noyo dimpet ya gak tuku kuah. Insyaallah dengan teori ini semuanya cepat. Ya itu cepat. Cepat apa, Mbak? Ditakoni kok ngomongnya gak enak. Ya, cepat apa? Ya cepat mati. Terus gak mangan sing dimpet ngombe dimpet. Barangkali jamaah ini ingin cepat kaya. Tapi kok gak enak prakteknya. Lah kula menghimbau nek ngono aja dimpet, Pak nggih. Nurut pelajaran tauhid sing mari khatam gak oleh dimpet. Malah dikongkon ngetokno ae. Loman nang sapa? Loman nang iwak. Boleh nisinge ku kali. Lah iwak jagakno teko. Sampean tiga ingat tahu kita gak dongeng ae. Ya ulama itu adalah banyak ilmu, tapi sayang belum tahu kepada yang punya ilmu. Berikut, di dalam hatinya tidak ada sedikit pun pengertian tentang zat Allah. Tidak ada pengertian tentang zat Allah, nggak ada pengertian. Yang penting Allah gitu. Padahal Allah kan bukan Tuhan, melainkan adalah makhluk. Kalau memang Allahnya Allah tulisan. Paragraf berikut. Nah, kalau begitu, kalau manusia ingin membuktikan tidak gaibnya Allah, ya manusia hendaknya mengkaji ilmu tauhid pada ahlinya. Jangan ngaji tauhid kepada orang yang bukan ahlinya. Kalau orang menerangkan sejelas itu, tapi asalnya bukan pendidikan dari tauhid, tetap dan pasti bergendala. Gak oleh adik gak ngaku. Makanya ngaji tauhid kudu asli wong tauhid. Ane go internet itu ya keterangannya ya kesin tauhid, tapi orangnya bukan dari tauhid melainkan dari tarekat. Jelas kurang. Karena yang lebih sempurna, insan kamil adalah syariat tarekat, hakikat dan marifat. Baru menjadi insanun kamilun, yaitu manusia yang sempurna. Oleh karena itu jangan lupa keluarga, teman dan lain-lain diberitahu di mana kita mengkaji tauhid. Silahkan walaupun bukan cabang 1, arahkan ke cabang 6 misalnya, arahkan ke cabang 17, ya tergantung. Dan jamaah tauhid bila desa atau daerahnya ingin ngaji tauhid, masih ada 2 waktu, masih ada. Oleh karena itu sebaiknya hubungan, jangan sampai anak, keluarga dan lain-lain kedahuluan meninggal dunia tapi tidak tahu siapa sebenarnya Allah. Ini adalah ngaji tauhid kepada ahlinya.
Kalau ngaji tauhid kepada ahlinya ya dulunya memang ngajinya ngaji tauhid, bukan ngajinya torekot gitu, bukan ngajinya syariat, bukan ngajinya hakikat, bukan. Tauhid garis miring mu'taqad seket itu yang ahli. Jangan hanya kok ono keterangan tauhid, iya dilihat dulu, nggak apa-apa, saya juga mendukung. Tapi sampean delok engko sampean tertipu karena keterangan. Karena di media sosial banyak laporan ke sini. Ketoke keterangane jero, pungkasane pus ngeong. Keterangannya seakan jero, wonge kok seakan-akan temenan bertauhid. Tapi ternyata loh, kok dadine boleh ngono? Iku ya tauhid, tapi bukan aslinya. Ya, nek kula ngomong ya abal-abal. Abal-abal. Ya cuma umbul-umbul lah maksudnya iku. Hanya ucapan. Tapi gak iso bina wong sing picek moto atine, gak iso dadi melek. Nek jagakno kok kono keterangan abal-abal iku mang. Apa maneh ngaji dolek wong sing makrifat, murite wong sing didoleki. Awake dhewe kok TK ngono gak duwe TK-e. Jagakno TK-e wong. Ngajine dipeki sing makrifat, tapi awake dhewe gak iso makrifat no murite. Sing hati-hati nek ngene iki jare iki mang kudu ngaji tauhid pada ahlinya. Kalau bukan ahlinya enggak bisa. Ahline ku asale gak ro pangeran, meneh boleh dadi weruh. Iku sing ngerono ya Allah kok. Masa gurune? Boten. Nah niki karena di samping tidak tahu dan tidak bisa menyelesaikan masalah, malah menambah masalah. Enggak gak iso nyelesaikno masalah, gak iso. Paling-paling nambah. Ya nambah masalah. Tentang pangeran boleh jojo-joji sampean. Ya kumang gak iso nyelesaikno masalah tapi nambah masalah. Ibane ngajine intine nang sing temen ya duduk kula tok ngaji tauhid. Tapi sayang banyak yang almarhum ngono Bu. Akeh sing almarhum. Kula termasuk ngringano sampean lho nggih. Oh nggih. Ngringano sampean. Napa kok ngoten? Boleh sampean mboten kula perdi. Mboten kula pengen ngapalno. Buktine pengin 29 makrifat. Yang situ ya tanda tanya. Ya. Besok kalau ujian makrifat ya enggak boleh ngerekam. Nomor loro hasilnya makrifat ojo dituturno sapa-sapa. Mergo iku dudu ilmune kanggo wong, kanggo sampeyan dhewe. Nah niki berarti kula sampeyan kudu sing iso nyelesaikno masalah. Ya masalah iku ngene. Kok donya iki akeh wong kesulitan doleki Allah. Di ngajekno tauhid sing temen, akhire wujude ketemu Allah iku sing bener. Ngaji amono yamene pangerane karo. Wong agama liya kabeh kepethuk pangerane. Pethuk ta mboten? Pethuk. Sampeyan deleki agama apa sing gak karo pangerane? Ro kabeh. Dadak wong Islam ketinggalan zaman gara-gara gak adik ngaji tauhid. Ngaji tauhid tapi bukan ahlinya. Ya tua sae. Bijuki tok ae umur tuwek ngene bijuki wong. Mengkaji ilmu tauhid itu hukumnya adalah fardu fardu ain apa win? Fardu ain ke. Manane napa? Setiap orang harus mengkaji sendiri-sendiri.
gak oleh titip. Gak oleh titip bojone. Nggih. Penoe Pak ngaji yo aku titip sak keluarga. Yo gak titip. Ngaji dhewe-dhewe. Yang wedok ngerti pangeran, sembayange weruh sing disembah. Sing lanang ngojo-ngojo iya ya kon niku lha apa melok ngaji ngono-ngono gembrale cilik-cilik misale. Ya iku meneh ku akhirat sitok mlebu swarga, sitok mlebu neraka. Iya kok diluk sedina ta apa sak jejumblek gara-gara sak seretan gak ngerti pangeran kedisian mati. Ya iku mang. Ngene kono diworo ambek malaikat nomor 9. Oh, Mbak. Malaikat nomor 9 sapa? Wona lali. Malik. Contone kok donya gak ngaji tauhid. Gak ngaji nang kula syariate. Ya gak kula tok kan. Mongko gak berhasil iku mau. Dikongkon ambek Allah ngaji ke kuburan. Sing moro malaikat mungkar nakir. Nek go kuburan durung sukses gara-gara digepuke cek pancet gak bertauhid, mongko go akhirat diwuruk malaikat maling. Pertanyaane, enak endi diwuruk go donya kula sing muruk ambek malaikat mungkar wa nakir ambek malaikat maling ngono. Kira-kira enak endi, Pak? Ya kula gak nggo gepuk. Gurune sitok sing diworo akeh, ati sampean santai ta mboten? Ya santai, bareng gurune loro malaikat mungkar nakir sing diworo situ ing depiping wean. Ya. Nomor 3 meneh diworo go neraka sair kono. Neraka Hawiyah. Neraka Hutama. Neraka Jahanam. Ya sak karepe kono. Ana orang-orang publik, orang-orang YouTube, orang-orang internet, ikuti ngaji yang saya sampaikan. Saya sanggupi, tak sanggupi, meneh nek wis oleh 250 video oleh ujian makrifat garing khataman. Mari khataman mulai kepethuk Allah. Dirungokno wong akeh, Bu. Badhe rungokno muwi, badhe rungokno ustad, badhe rungokno kiai, aku gak wedi. Ya. Ya ngono iku. Apa maneh iki jange ulang tahun kula. Tanggal 16 Agustus. Ya sampean blonjo kanggo mbancaki kula. Matur nuwun, Bu. Sampeyan kok loman. Usia ke berapa? Usia ke 63. Iku wingi sampean pun bantu doa kula ta dereng? Oh tak kongkon donga ngono, swidak telu cek dibalik dadi 30. Nek donga ta mboten? Mboten paling ketara. Nggih. Bona berdoa apa iki ngaji tauhid? Ya berdoain bagi mukallaf. Mukallaf itu siapa? Orang yang usianya sudah balik dan tidak kumprung, gak gendeng, mongko wajib ngaji tauhid. Dan mukallaf tidak boleh ditinggalkan. Fardu ain ya nek fardu kifayah ngono ditinggalkan boleh, yang penting ada yang mewakili, maka semuanya tidak akan dosa. Contohnya kaya nyolati mayit, disembayangi wong situk tok cukup. Tapi nek situk gak ana sing rambut, gak ana sing nyembayangi, mongko wong sak kampung dosa kabeh. Mergo duduk berdoain, berdoa apa? Dibayar. Nek ngaji tauhid berdoain setiap wong sing umure 16 tahun ke atas paling akhir iku. Ambek gak gendeng mongko wajib ngaji
Tauhid wajib. Wajib apa fardu? Ya fardu, cuma cara umume ngene iku wajib. Nek fardu pasti wajib. Nek wajib durung karuan fardu. Contone berbakti kepada orang tua itu fardu apa wajib? Sampeyan jawab. Apa? Berbakti kepada orang tua itu fardu apa wajib? Wajib, karena waktunya tidak pasti. Kapan taate jam piro? Berbaktinya kapan? Lah bebas ya. Nah, itu makanya duduk fardu, tapi napa? Wajib. Berbakti kepada suaminya, kalau suaminya bisa dijadikan imam loh. Lanange dadu ae. Adu pete ya gak bisa dadekno imam. Paling-paling ya Imam Kambali. Apa? Nama loro. Imam napa? Syafi'i. Nggih, dadekno imam gak kena. Iku wajib taate nang suami, nang wong tua gak usah. Maksude wong tua iku ditaati nomor loro setelah suami. Tapi kalau suaminya tidak bisa dijadikan imam, maka yang dijadikan imam kembali kepada kedua orang tuanya. Urut-urutane, Mbak. Dirungokno wong akeh. Kula sing tanggung jawab. Makane ngomongnya serasro gak apa-apa. Ya buktine gak ana wong resek. Kane internet, karena sudah tahu karakter dan keterangan saya. Karena ngajinya sudah 23 tahun. Seandainya ngaji ini salah, sudah lama ngaji ini berhenti. Nah, kalian ditinggal no. Orang-orang umum yang Anda mendengar video ini, kalau Anda pura-pura tidak dengar, maka telinga Anda di akhirat akan dirampas oleh Allah. Hidup tanpa telinga. Krungu pura-pura gak krungu. Delok video, delok tok gak bekas belas. Kalau Anda sudah tahu alamat saya tertera pada layar video, lalu pura-pura tidak tahu, maka mata Anda akan dirampas oleh Allah di akhirat besok. Percuma jika meribat, kanok manfaatnya. Enak keterangan anggelok ini. Iya. Sejelek apapun ucapan yang saya ucapkan, insya Allah aman. Kenapa? Karena dalam hati sudah ada speedometer, sudah ada ukuran, sudah ada termometer, sudah ada radiator, dan lain-lain. Berarti dalam kajian tauhid itu yang dipelajari adalah mu'taqad second. Antara lain adalah wujud, punya mokal, Adam. Refreshing, Mbak. Buku Allah Tidak Gaib ini penting juga. Yang nomor 2 kidam, mokal, hudud. Ya ambek ngapalno. Ya. Yang nomor 3 adalah bako. Mokalnya adalah fana. Artinya fana rusak. Selain dat pasti rusak. Kemudian mukhalafatu lil khawadiji, Allah berbeda dengan makhluk. Mokal mumasalatu lil khawadiji. Loh, merpressing. Ya, nyegaran kembali. Ijak koncone ngaji. Masih gak ngaji kene kok kono-kono lah. Utawa kok YouTube ae. Ambek ngedep meja, ngedep laptop, ambek iku ngedep pohong gegelan. Enak ya. Ijak karep sampean. Dikai kesempatan kok enak ya ngaji kok YouTube. Iya. Sampeyan ditolong ambek Allah, dudu kula sing nolong. Allah sing nolong. Wong kula sebagai lapangan tok. Lapangan ku dicai-cai apa enggak, Mbak?
Lapangan ya dicak-icak. Berarti kula sebagai lapangan. Lapangan iku gawe koset. Mangkane sampean sing atine peteng nang dat, koset nang kula, meneh atine padang kula sing oleh-elek. Oh, ngono, ngaji tauhid kudu dadi wong elek. Gak ngono lah gedhe rumangsa lan. Saking eleke acara inti akan disampaikan oleh Pak Badang. Kepadanya dipersilahkan ngono. Ngono ya jamaah tak kandhani ngono ya gak ana sing ngomong ngono ya. Wong dikongkon nek protokoli dikon nyeluk Pak Badang adine. Gak ono. Lha apa lho? Bona, baca ngaten qiyamuhu binafsihi, jumeneng kelawan date dhewe. Mau kali napa? Napa, Pak? Ihtiyajun li ghairihi. Iku sampeyan kula benakno maneh liwat iki. Terus maneh waqdaniyat. Manane? Siji mau kali ta'addud. Allah siji tapi orang nganggo hitungan. Kudrat maknane kuwasa. Mau kali kudrat ajazun. Artine ajazun apes. Saliyane Allah apes kabeh. Sing iso namung Allah. Iso iku kudrat, apes iku napa? Ajazun. Berikut iradat maknane kehendak. Iradat ini apa? Kehendak lamun cara Jawa ya kerentek. Nah, kehendak iku padha ambek kerentek. Mau kali karoha. Lah karoha iku kesereng, gak kena Allah disereng. Nek ndonga tapi gak oleh maksa. Mergo kanggonan sifat iradat. Ilmu maknane pinter. Mokal ilmu teko ilmu jalun. Artine jalun bodoh. Sampeyan kali kula gak bodoh. Ya bodoh didelok teko hakikat. Syariate ya pinter. Kon teko sekolah syariat. Hakikate teko sapa? Allah. Berarti sak donya sing pinter nurut tauhid ya Allah. Buktine Allah gak apa-apa ya gak ana sing muruki. Malah wong-wong sing diwuruki ambek Allah. Gak apa-apa nek gak dikei ilmune Allah gak ngara iso. Tibane sampean bodoh, Allah pinter. Pinter gawe langit ya gak ana sing muruki. Gawe bumi gak ana sing muruki. Saking apane? Saking pintere. Kayat mana nih? Urip mokal kayat. Mautun sapa sing urip? Zate Allah. Sing mati sampean. Langit bumi sak isine. Pokoke krembyak-krembyak berarti mati. Masih gak krembyak-krembyak nek kaya tembok ngene iki lak meneng tok iku ya mati. Boleh dijemok krasa. Enak ngaji tauhid ngene ati dadi beber. Tapi sayang mulai kepanasan. Apa sampean njaluk ngaji bengi ta? Heh? Aja bengi tibaan ngono. Ana sing tahlilan ngono. Pemane minggu ya bowo. Enak ya mene kok buwe kongko ae. Ana nggih. Kula dhewe nggih wis gak ana harapan duwe gawe. Tapi bobo terus. Ana harapan duwe gawe. Duwe gawe lho gak orangane wis gak usah apa-apa. Gak dibubuhi yukarne. Nggih. Tapi kula bawa terus, Mbak. Gak duwe gawe, gak. Tapi aja ngilokno kula. Lah wong ajene aku gak dikandhani oleh bawa terus teko ndi. Oh gak dikandhani ya karo. Mergo wong kene gak dikandhani gak ngarah. Lho. Bacan ngaten iku sama artinya mendengar.
pertanda bahwa Allah tidak ada telinga. Mokal sama somamun. Sinten sing tuli sing somamun? Kula kalih sampean. Terus basor artinya adalah melihat. Karena Allah punya sifat basor, karena Allah tidak ada mata. Di samping memang tidak butuh mata. Lah sampean akma mergo ndelok nganggo mata. Kalam niku maknane berbicara, ngomong. Allah gak adik huruf nek ngomong, gak adik lesan, gak adik swara. Dawuh tanpa huruf, tanpa swara. Mangkane jenenge kalam. Lah sampean ngomong ana cangkeme berarti napa? Ya bukmun. Bukmun iku maknane bisu. Qadiron menjadikan kita bisa mengerjakan sesuatu. Muridan kita diberi kehendak. Akhirnya kita berangkat ke sana, ke pasar, ke Alfamart. Itu adalah muridan. Allah menjadikan kita berkehendak. Ya terusé yen niku aliman. Mana nih? Minterke. Kenapa? Kok kita dijadikan pandai oleh Allah? Kenapa? Karena kita ini adalah bodoh. Allah pinter. Sampean dipinterno, tandane sampean iku bodoh, gak ngarep pinter nek gak dipinterno. Sami'an menjadikan kita mendengar. Seandainya Allah tidak menjadikan kita mendengar, semua tidak akan terdengar dengan suara apapun. Terus basiron menjadikan kita melihat. Kalau orang melihat zat Allah, itu adalah Allah yang menjadikan melihat. Karena itu orang yang melihat kepada zat Allah benar. Yang tidak benar itu punya Tuhan tapi tidak tahu, tidak melihat kepada Tuhannya. Terakhir, mutakalliman adalah menjadikan kita berbicara. Berarti saya menerangkan tentang tauhid, tentang Allah tidak gaib ini, yang menjadikan saya bisa berbicara siapa, Bu? Ya Allah, syariat. Hakikatnya adalah zat Allah. Ini mokalnya di bawah ini. Adam, Qudus, Fana, Mumasalatu, Lil Khawadisi, Ikhtiyajun li ghairihi, Ta'addud, Ajajun, Karoha, Jahlun, Mautun, Somamun, Akma, Bukmun, Ajizan, Karihan, Jahilan, Mayitan, Asom, Akma, Abekam. Berarti jumlahnya adalah 40. Yang 10 tertera pada sifat wenang. Wenangnya 10 karena satu nomor berisi 2, berarti nomornya sebanyak 5. 2 kali 5 10, 10 ditambah 40 wajib dan mokhal, ternyata sebanyak 50. Siapa yang berkewajiban? Orang yang usianya di atas 16 tahun atau 16 tahun atau sebelumnya dan tidak gila, maka difardu ainkan untuk mengkaji tauhid supaya tahu kepada Tuhannya. Karena orang punya Tuhan tidak tahu Tuhannya, itu adalah sesat. Malu bertanya, sesat di jalan. Kalau orang itu punya Tuhan, tahu Tuhannya, itu yang benar. Kata-kata sesat itu milik siapa? Milik orang yang pengakuan punya Tuhan sampai tahun sekian tidak pernah tahu kepada Tuhannya. Itulah Bapak Ibu materi awal tentang Allah tidak gaib berakhir pada halaman 2. Tapi yang bawah besok kita lanjutkan pada 2 minggu ke depan. Demikian yang dapat
kami sampaikan untuk jamaah YouTube. Terima kasih Anda semuanya telah menyimak, dan kedepannya ditulis. Jangan hanya menulis tanpa nyimak. Yang benar adalah nyimak, setelah itu ditulis. Terus apa gunanya besok kalau berangkat ujian makrifat dibawa sebagai tanda bukti bahwa dia adalah betul-betul mengikuti pengajian tauhid. Demikian yang dapat kami sampaikan.